Ya sé, con tu risa malévola. Esa, ¿Quieres que te guise un chicharrón, un pedazo de jamón? justo ahí es donde muchos tropiezan a cuando el problema ya es ruidoso y todavía le ponen megáfono. Tal cual, como dice el refrán Santín, no hay que buscarle ruido al chicharrón. Y en conflictos legales ir directo a juicio muchas veces solo amplifica el conflicto. Procesos públicos, escritos que escalan el pleito, posiciones rígidas, cuando lo que las partes necesitan es bajar el volumen. Ahí es donde la mediación marca la diferencia, confidencialidad, diálogo protegido y un espacio donde el conflicto se trabaja sin exhibirlo y sobre todo sin empeorarlo. Porque no todo conflicto necesita reflectores, muchos necesitan discreción, método y decisiones inteligentes. A veces la mejor estrategia es no hacer más ruido, sino resolver confidencialmente y valorar el no escalar la situación. Así es, Azú, podemos irnos en paz, la charla ha terminado. Abrazo. Se ha dicho. Abrazo.